Mandwi constituency ni bisingo Bagaram kamio Tipra Mothani luku kuthum panda khlaikha. Luku kuthum panda khlaithani manjakha TTAADC ni chairman borom gwnang Jagadish Debbarma, Mandwi constituency ni MLA boromjwk Swapna Debbarma. Borokno karibo Tipra Mothani nangkuknai adong tei adongjwk song manjakha. Maya kho, bongni bagwi chwng bebsa khainai bagwi chini je sorkar achukjak ADC hapang theke suru khaiwi chini je Bidhan Sabha birodhi hisabe tongnairok, borok birodhi ason tongtwtwi chini je somosto chini je lama hamya tongmani, twi kaham ma nwngya tongmani, saisto kaham kwrwi tongmani, school kaham kwrwi tongmani, omono kaham khainani bagwi chaitogwi tongo. Omoni bagwi chwng khajani takhuk tei bukchong chwng chinta khainani kok kwrwi, agami bobiswt chwng thinang jotto kami kamio chwng kusur tanani bagwi chwng chaitogwi tongo. Bubagra netritwe Tipra Motha chwng joto sombhob chwng chaitogwi tongo. Khajani takhuk tei bukchong chwng nukha ek somoy jora kaisa. 17 tarik March khai chini kwtal 13 jon MLA, Congress ni MLA, CPM ni MLA swmai ma tango. Bharat ni Songbidan no yak rwui swmai tanglaikha. Hwnkhe 13 tarik March ni simi se MLA hwnwi sorkar swikriti rwjago. Jora belai kesep boni bagwi counting ni pore village committee wise jani jani ward bhittik je chuklaimani bijoy misil khlailaikha, tongthoklaikha, swabhabik abil silaikha, baji putilaikha, obo to jotto party no khai tongo. Oboni kaisa ongso hisabe tini Dinabandhu Nagar Village Committee ni mo kaisa ward, mo ward ni oro Begram kamio kuthum laikha. Bijoy misil khainani bumung rwui, tongthok lainani bumung rwui, mo kuthum laimani pandao borom gwnang panda twiphang, bobo kwcham Dinabandhu Nagar Village Committee ni chairman, oro chini narwai manjak phaikha, narwai motom wngwi chini tabukni 2023 ni simi 2028 ni tei waisa February March jora 5 bosorni bagwi jonogon bai chongjak Tipra Mothani prarthi wngwi tabuk chini MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarma, Mandwi Block Working President, chini oro kormochari netarok khoroknwi tongo, achuk tongnai dangsao okra chakra, bwskango bukhuk kaham song, takhuk kaham song, sikla jubok, jottono ang paiphlaiya, chobani chibai yapharwi ang bo kok bara sakaino sanai, chini MLA tabuk kwtal khlaiwi samung tangwi tongo. Tabuk sal jora chini mokolo, ani mokolo oro kunu gatti kwrwi, jothesto kwsrang khaiwi jorano nogo family o poribaro riyawi election ni simi tabuk sal jora ani mokolo nukmani sal bad kwrwi khaino elaka gori tongo, somosya khwnao,